Чэрэ бүгүн күннээҕи ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит эдэр ыччаттар. Ол курдук Прокопий Прокопьевич Бэдьээлэ Олоҥхо дьиэтин уус-уран салайааччыта Туяра Мегина уонна фольклор специалиһа Владимир Сыромятников. Үтүө күнүнэн оҕолор. Үтүө күнүнэн. Чэрэ, Туяра эн биһиэхэ бу күһүн кэлэ сылдьыбытын, ол кэнниттэн дьэ бу Олоҥхо дьиэтигэр күһүн кэлэн барбытын дии биһиэхэ эфирга. Ол кэнниттэн дьэ бу Олоҥхо дьиэтигэр туох үлэ-хамнас бара турарый уонна инники былааҥҥытын онто Владимир билиһиннэриэн буоллаа дии. Үтүө күннэн күндү радионы истээччилэр. Мин бүгүн оттон Олоҥхобут дьиэтигэр туох үлэ-хамнас бара турарын туһунан кылгастык сүрүнүн таламмын кэпсиэҕим. Ол курдук оттон биһиги биллэр олоҥхоһуппут, киэҥ туттар олоҥхоһуппут бу Олоҥхобут дьиэтин аатын сүгэр Прокопий Прокопьевич Едрохинскай Бэдьээлэ СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха СССР скульптуратын үтүөлээх үлэһитэ, Бэдьээлэбит 120 үбүлүөйдээх сылыгар үлэбит-хамнаспыт онно ананар. Ол курдук, билигин Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс Бухатыыр кини олоҥхотун ааҕыы буола турар. Аан бастаан бу саҕалааһыны бырайыагы саҕалаабыттара иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын учууталлара. Манна арыйыы курдук оҕорбуппут бастакы ааҕыыга. Оттон итикиннэр сир-дойду ойуулааһынтан хаҕалаан ахпыттара. Ол кэнниттэн оттон бу ким баҕалаах кэлэн ааҕа сылдьаллар. Ол курдук оттон хаамыы интириэһинэй ыалдьыттарбытынан буолбуттара бу Ньурбатааҕы көһө сылдьар театр артыыстара кэлэннэр наһаа үчүгэйдик толорбуттара. Оннуттан кинилэр аан бастакыннан бу хайа бу биһиги түөлбэ олоҥхоһуппут олоҥхотун кытта кылгастык да буоллар билиһистэхтэрэ дии уонна үчүгэй тойуктаабыттара. Ол наһаа үчүгэй этэ, истэргэ наһаа үчүгэй ыраас куоластарынан тойук иһиллибитэ бу инстаграм страницабытыгар эмиэ тахсыбыта. Оттон уонна атын даҕаны бу нэһилиэктэрбит эмиэ хаба тутаннар интириэһиргээннэр бу хамсааһыны өйөөннөр кыттыыны ыла сылдьаллар. Ол курдук Никольскай нэһилиэгэ кэлэ сылдьыбыта Бөтүҥ, Үөдэй, оннуттан эдэр ыччаттар даҕаны түмсүүлэр кыттыһаннар манна бу олоҥхобутун ааҕа сылдьаллар. Онно салгыы бу сыл аайы биһиги улууспутугар уус-уран көрүү фестиваля ыытыллар самодеятельность манна оттон нэһилиэктэр икки ардыларынан араас хайысханнан күрэхтэһиилэр буоллар холобураттан ырыа, үҥкүү, фольклор, олоҥхо курдук. Онтон биһиги бу эмиэ бэйэбит түөлбэ олоҥхоһуттарбыт ааттарын үйэтитэн, кинилэр олоҥхолорун таһааран бу Егор Герасимович Охлопко Буоратай олоҥхотугар болҕомто уураммыт бу номнуо иккис сырыыбытын фестивальга бу олоҥхонон таҕыстыбыт. Өссө эбии чочуйан, бу образтарын эбэн, бу ырыаларын, тойуктарын элбэтэн, уонна урукку уруккубуттан сайдан иһэр буоллахпыт дии. Онон холобура бу араас атын интириэһинэй образтары киллэрдибит диэххэ наада. Оттон онно интириэһинэйэ диэн бу үчүгэй баайдык толкуйданан ситэн, силигин ситэн наһаа үчүгэйдик таҕыста диэххэ сөп. Манна оттон ат обраһа баар этэ, бу ала кэрэ аттаах Алантай Боотур аттаах буолуохтаах сүрүнэ. Онон аттаах кини балта Кыыс Ньургустай баар, Бэбэксэ Куо баар, уонна оттон абааһы адьарай аймахтарыттан эмиэ киирэхтээхтэр буллаттан бу олоҥхо сүрүн сюжетын интириэһиргэтэр бу сайыннарар булахтара дебут да были дьон болҕомтотун тардар курдук. Онно кыыс кыскыйдаан баар этэ. Уонна бу бэйэтэ Алантай Боотур наһаа үчүгэй бэйэтэ ыраас куоластаах Владимир Осипов диэн бу сүрүн оруолу толордо. Уонна оттон олоҥхоһуппут бу Владимир Сыромятников тэтимнээх баайдык олоҥхобутун үчүгэй баайдык дьоҥҥо тириэртэ диэххэ наада. Онно оттон бу таҥастара-саптара чочуллан эмиэ бу образтарыгар сөп түбэһэннэриммит оҕордубут, болҕомто уураммыт. Оттон онно бу бэдьээлэбитигэр сүрүн болҕомтобутун ууран бу эдэр көлүөнэ ыччакка оскуола оҕолоругар бу уонна оттон уопсайынан бу нэһилиэнньэҕэ даҕаны бу олоҥхоһуппут айар үлэтин, кини олоҥхолорун билиһиннэрэр сыалтан-соруктан араас тэрээһиннэр буолаллар. Холобура, бу кылаас чаастара бу Намнааҕы улуустааҕы гимназия бэһис-алтыс кылаас оҕолоругар кылаас чаастары ыыттым. Манна оттон бу мээнэ кэпсээһин буолбакка, били көрдөрөн кэпсээтим. Холобура, бу куклаларынан, били олоҥхо эйгэтэ оонньуутугар диэн куклаларынан көрдөрөн, бу холобура, бу дьырыбына дьырылатта маннык буолар, сэбэ-сэбиргэлэ маннык буолар диэн. Оннуттан Бу сүрүн геройдарын оннук билиһиннэрдим. Оттон оҕо үөрэнэн, онтон үөрэниэ диэммин оттон хайыыбын, эрэнэбин. Оттон онно бу атын даҕаны тэрилтэлэри кытта эмиэ ситимнээхтик үлэлиибит. Бу Намнааҕы улуустааҕы библиотеканы кытта улахан да өттүн кыра да оҕо детскай библиотеканы да кытта. Онно бу Тараҕанам сайылыга диэн олус интириэһинэй тэрээһин буолбута, онно эмиэ кыттыыны ылбытым. Манна буттан Бэдьээлэ аймахтара кэлэннэр наһаа үчүгэй истиҥ сэһэргэһии буолбута, оҕолорго кэпсэтии буолбута, маастар-кылаас ыытыллыбыта. Оннуттан мин сүрүнүн били айар үлэтин, айымньыларын туһунан кэпсээбитим. Оннуттан бу Бэдьээлэ сиэннэрэ наһаа үчүгэйдик били биһиги билбэппитин кэпсээбиттэрэ. Холобура, биһиги били дьиэтээҕи ис бу оҕолоругар, сиэннэригэр хайдах сыһыаннаспытын, туох үгэстээхтэрин кэпсээбиттэрэ миэхэ олус интэриэһинэй этэ. Уонна бу туохтарын аҕалбыттар этэ, били илиитинэн суруйбут үлэлэрин. Ол онно холобура били илэ харахпынан көрбөтөҕүм, били баарынан гынан баран били бэйэтэ суруйбутунан латыын тылынан быһалаах, быһа холоон эттэхпинэ, ону били эмиэ ааҕаннар хайыы сатаабыттар, суолтатын ырыта сатаабыттар маннык диэбиттэн. Эмиэ ол олус интэриэһинэй этэ, оҕолор ону интэриэһиргээбиттэрэ, сэргээбиттэрэ. Ону таһынан оттон бу Улуу Бэдьээлэ ааты үйэлэргэ туорайдын диэн туох буолбута аһаҕас олоҥхо күрэҕэ. Манна оттон биһиэхэ Чурапчыттан, уонна Таатта улууһуттан, Нам улууһуттан уратыттан кыттыыны ыллылар. Оттон балар былаана бастыҥ миэстэҕэ Чурапчы улууһа тахсыбыта. Олус интэриэһинэй олоҥхону хайаабыттар, онно куоластара иһин наһаа үчүгэй этэ. Дьүүллүүр сүбэ маны бэлиэтээн бастакы үрдэлгэ таһаарбыта. Ити ити конкурска барыта онлайн нөҥүө. Аха, барыта бу билигин кэминэн барыта Инстаграм ситиминэн бара турар. Оннуттан бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин эмиэ бөлөҕө наһаа үчүгэйдик тыыннаах доҕуһуолунан толороннор иккис үрдэлгэ тахсыбыттара. Үһүскэ Таатта Чөркөөх нэһилиэгиттэн уонна үһүс миэстэҕэ эмиэ тэҥҥэ Бөтүҥ нэһилиэгэ таҕыста. Онон кыттааччылары барыларын эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Оттон маны олоҥхоннон эрэ буолбакка, оттон өссө алгыс бу ыйдааҕы алгыстар сиэрдэрин-туомнарын Нина Иннокентьевна Хордогосова ыыта сылдьар. Манна бу ыйдааҕы сиэр-туому кэпсиир бу үксэ оттон били хааччахтаах миэрэлэр буоланнар били аҕыйах киһини бэйэтин түпсүүтүн ыҥыран кэпсиир дьолу тирэх билиилэр. Балар киниэхэ кэлэн күүс-көмө буолаллар. Онтон онно кини били ыйдааҕы ас туһунан, бу ыйдаан бу бу ыйга тугу гыныахтаахпытын барытын үөрэтэр, сиэри-туому билиһиннэрэр. Онто урукку кэмнэргэ кини били устудьуоннарга иһин сылдьар этэ оскуола оҕолорунан. Онто билигин бу холобура биһи ити устан бараммыт диктофонунан да устабыт, видеонан да устан бараммыт биһиги ити Намнааҕы реабилитационнай кииҥҥэ ыытабыт. Ону мин тириэргииллэр, олус күүтэллэр, били хайааччылар телефоннаан иин ыйыттараллар хаһан ыытаҕытый, туох интэриэһинэй буолуохха дьиэтигэр буолла диэн. Били маннык улахан баатык тугунан холбууллар үһү били радионан курдук, ону били маннык иһиллэ сылдьар эбит. Онон оттон иһин бу нэһилиэнньэҕэ туох буола турарын иһин билэ олороллор диэххэ. Оттон бу үтүө дьыала чэрчитинэн дьүө дьыалалар буола тураллар. Бу Прокопий Прокопьевич Драхинскай Бэдьээли үбүлүөйдээх сылынан. Манна булла биһиэхэ аҕа түмсүүтэ наһаа үчүгэй кып-кыраһыабай хоппо бэлэхтээтэ сундук. Сундук бу балаҕаммытын киэргэтэ хайыһдьабыт наһаа үчүгэй буолан эрэр. Барытын дьэ көмүлүөк оһохтоон, бу наара ороннонон, аны буолах мал-сал уурарга наһаа үчүгэй улахан бу хоппо бэлэхтээтилэр. Маннаттан бу аҕа түмсүү салайааччытыгар Михаил Макаровка улахан махталбытын тириэрдэбит. Манна наһаа үчүгэйдик торжественно туттарыллыбыта. Бары көрөн истэн турдахтарына, онон наһаа үчүгэй тэрээһин эмиэ буолбута. Манна бу Ити хоппону ити бэлэхтэрэ ким оҥорбутуй дуу, эбэтэр хантан эрэ кэлбит историялаах хоппо дуу? Хабыс саҥа хоппо. Оҥоһуллубут. Уус кими? Ууга буллаҕына туох Михаил Макаров чопчу билэр диэн маннык Модут ду бөтүҥ ду маастар оҕордо диэбитэ. Онон наһаа үчүгэй били ону үчүгэйдик били кырааскалаан, симээн биэрдэххинэн силигин ситиэҕэ, ону үчүгэй баатык били олбоҕунан сабыллан турар. Билигин аһаа. Оннуттан бу улахан тэрээһин буолла, кырадаһын Хатырык нэһилиэгин Кырадаһын бөлөх түмсүү бу айар куттаах иистэнньэннэр, талба талааннаах иистэнньэннэрбит бу наһаа үчүгэй билин да буола турар. Аны бу күндү истээччилэрбитин Олоҥхо дьиэтигэр кэлэҥҥит көрөргүтүн, кэрэни кэрэхсээн диэн ыҥырабыт. Бу үлэлэр наһаа үчүгэйдик ыйанан тураллар. Көрөөччүлэрин күүтэллэр диэххэ наада. Сөп кылгастык ити быыстапкаттан буола турар быыстапкаттан кыратык сэгэтэн ыҥырыы курдук чохолор туох-туох үлэлэр оҥоһуктар баалларый? Үксэтэ буллаҕына бу кырадаһын түмсүү буллаҕына кыратык кэпсиир буоллаха 2016 сыллаахха Надежда Соропова диэн бу салайааччылара дьахтар сэбиэтигэр киирбит эбит. Онно булла кинини булла бу дьахтар сынньалаҥын сөпкө атаарар гына бу тугура токкуйдаа диэбиттэрэ ити түмсүүнү тэрийбит эбиссэ. Онтон була кинилэр туохтан саҕалаабыттар? Чаппараах тигитинэн. Уол оҕоҕо чаппараахтаах буолуохтаах диэн сыаллара-соруктара оннук эбиссэ. Онтон ылтан бу чаппараахтарын тигэн наһаа үчүгэйдик бүппүтүн кэннэ оруобуна Максим Кирович Аммосов үбүлүөйдээх ыла буолбут. Дьэ манна бу улахан ба ыалдьыттар кэлбиттэр. Киргизияттан, Казахстантан, сиэн уола кэлбит үһүннэ араас суруналыыстар бөҕө кэлбиттэр. Ону кытта бу Анна Зверева норуоппут маастара бу эмиэ талба талааннаах иистэнньэммит Дьөһөгөйгө аналлаах эмиэ быыстапката турбут. Ону тэҥэ наһаа үчүгэйдик били дьүөрэлэһэннэр иккиэн Дьөһөгөйгө аналлаах буолан хаалбыттар. Ону дьэ эмиэ бу кэрэ үлэлэринэн бу ыалдьыттары көрсөн эмиэ дьон болҕомтотун таппыттар. Мантан сиэттэрэн кынаттанан, кынаттанан кинилэр бу туох Тамара Козлова диэн бу туох кыбытыы тигинэн дьарыктанар маастар баар. Онно үөрэнэннэр бу бэйэлэрин билиилэрин туох биэрбитсэ түмсүүтүн дьонугар онтон бу ылынаннар бу кыбытыы тигинэн дьарыктаммыттар. Ону кинилэр үлэлэрэ олус интириэһинэй. Бу маннык туох барыта историческай, дириҥ ис хоһоонноохтор. Холобура бу Малик кыратык эрэ сэгэтэн була, кэлэн көрөххүтүн наада. Олус интириэһинэйдэр. Маннык барыта историческай, барыта суолталаах, барыта маннык бу урбут-туппут курдук били маннык киһи болҕомтотун тардар. История бу бу холобура олбоххо история кэрэһитэ баар. Ону били киһи илэ хараҕынан көрдөҕүнэ биллэҕинэ эрэ диэбит курдук. Итэҕэйэр. Итэҕэйэр. Аһаа. Аны маны ыллылар даҕаны корботтор эбит. Үлэлэһэллэр, историяны ааҕаллар, бу үлэһиттэри кытта кэпсэтэллэр, музейдарынан сылдьаллар эбит. Уонна бары бары маннык түмсүүлээхтик биирдик биир санаанан үллэстэннэр наһаа үчүгдүк олороллор эбит. Онон олус интириэһинэй, кэрэ үлэлэр билин ыйанан тураллар. Муус устар 19 күнүгэр дылы туруохтара өссө даҕаны. Итиннэ кырдаһынтан диэн таҥастан, түүттэн баар дуу? Оо, барыта таҥастан. Сөп. Ону була аны бу өбүгэ кыбытыытын тигии аныгы үйэ кэмҥэ сөргүтүү диэн бырайыактаахпыт Болоҥхо диэтэ ааптар Вера Васильевна Колпашникова. Манна буллааны бу биэс юбилейдээх дьоннор бу үлэлэри оҥоруохтаахтар сөп. Манна була бу билигин биэс иистэнньэҥнэр үбүлүөйдээхтэр бу Хатырык нэһилиэгиттэн бэлэх ууннулар биһиэхэ балаҕаммытыгар. Наара ороммутугар били наһаа үчүгэйдик сыттык, суорҕан бэлэхтээтилэр. Наһаа үчүгэй. Онтуйдара эмиэ туох сибэккилээх кырдалга диэн ис хоһоонноох. Маннык көрдөххүнэ оннук. Наһаа үчүгэй, интэриэһинэй баҕайы. Аха, оннук билин балаҕаммытын киэргэтэ тураллар. Дьэрэ сыттыга суорҕана диэтиҥ дии. Сыттыгын түүтэ тугуй? Бу билиҥҥи материал буолбатаҕа буолуо. Кинилэр оҥоро хааллаан бараннар былыргылыы кус түүтүнэн дуу туора оҥордохторо буолуо. Аха, оннук. Оннук. Дьону бу истээччилэр хайатар даҕаны быыстапкаҕа баран көрдөхтөрүнэ, иһиттэхтэринэ оттон билэр буоллахтара. Аха, илэ харахтарынан көрөхтөрүн наада. Олус интэриэһинэй. Аха. Оттон онно бу биһиги бу Наммыт улууһугар эмиэ биир үбүлүөйдээх киһибит, киэн туттар киһибит, политическай уонна государственный деятель Илья Григорьевич Винокуров үбүлүөйдээх сылынан эмиэ кэккэ тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук оттон Намнар Ылдьаа туһунан диэн кинигэни бу аҕа түмсүүтүн кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиибит. Балар буллаҕына кини, кини кинигэтиттэн хоһооннору аахпыттара. Олус интириэһинэй этэ, онтон баҕалаахтар кыттыбыттара. Алексей Карлович саҕалаабыта бу хоһоонну. Онтон били ыланнар аахпыттар эмиэ. Олус интириэһинэй этэ. Төһө киһи кытынна эмиэ? Манна 9 киһи кытынна. Бардын биир видеоҕа түмэммит таһаарбыппыт. Итиннэ ким баҕалаах ааҕын? Аҕа түмсүүтүн. Аҕа түмсүүтэ. Аҕа түмсүүтэ. Эр дьоннор ааҕаллар эбит. Эр дьоннор ааҕаллар. Наһаа үчүгэй. Истэргэ били куоластара даҕаны били бу ылдьаа туһунан наһаа үчүгэй баайдык толороннор. Итини ким салайан ити аахтарда? Ити Ото бу олоҥхо дьиэтэ көҕүлээһиннэн наһаа бу туохтары хоһооннору бэлэмнээбиппит, ону бэйэлэрэ били ис сүрэхтэринэн ханныгы сөбүлээбиттэрин таланнар аахпыттара. Ханныгы сөбүлүү көрбүттэринэн ис хоһоонун иин ылынаннар. Сөп, оттон онно араас күрэхтэр буолаллар. Туох билигин бу муус устар күнүгэр Ленскэй нэһилиэкпитигэр саха таҥаһа буолар күнүн бэлиэтээри сылдьабыт. Ити ханнык күҥҥэ? Бу буллаҕына биһиги төрдүс бэнидиэнньиккэ буолааччы сөп. Онтон туохха сөп түбэ республика күнүгэр сөп түбэһиннэрэн буолааччы. Үксүн сөп. Манна улахан түмэр күүс диэн тэрээһин ыытааччыбыт. Онно буллаҕына бу бэлэмнэнэммит, бу сахалыы кыһыҥҥы таҥас диэн бу сахалыы таҥастаах дьоннору билээрибит, бу күрэх ыыттыбыт. Оннуттан наһаа үчүгэй уһуктаах сонноох, били толору комплект таҥастаах, бэргэһэлээх, дьабака бэргэһэлээх, киэргэллэрэ, симэхтэрэ баар дьоммутун түмэммит, оттон хаамыы буолуохтаах. Сэлэлии хаамыы буолуохтаах бу сахалыы таҥастаах дьоннорун. Бу ааспыт сыллааҕар эбиллибиттэр. Эбиллэ тураллара. Оттон бу онно олоҥхобут ыһыаҕа улахан күүс-көмө буолла диэххэ наада. Элбэх киһи тигиннэ, элбэх киһи сахалыы таҥастанна. Тон онно улахан ситиһиибитинэн буолар бу сахалыы эр тыын диэн фольклорнай бөлөхпүт Сандр Находкин тэрийбитэ. Бу манна була тыыннаах доҕуһуолунан тыыннаах доҕуһуолунан норуот ырыатынан кыттаннар кыайыылаах аатын сүктүлэр. Ону тэҥэ буллааны били куйаар ситиминэн куоластааһыҥҥа эмиэ бастакы таҕыстылар бу республикаҕа норуот ырыатыгар. Онон эмиэ улахан ситиһии диэххэ наада. Олус интириэһинэй этэ, онно били араас били доҕуһуолу хайаабыттар. Хаҥа били Оонньоотулар. Аха, тугунан туойунан это быһыламаны чыычаах Саҥата. Аха, наһаа үчүгэй, били онон саҕаланар. Ити туох ким диэтин аатын? Тыын. Саха эр тыын. Саха эр тыын. Итиннэ ити ансаамбылларын аата да? Ансаамбыл аата, аха. Итиннэ оонньуур үнстүүмүөннэрэ барыта бэйэ оҥоһуга. Бэйэ оҥоһуга, аха. Үксүн маастар Руслан Афанасьевич Захаров туохтара инструменнара. Бу олоҥхо Кини ханнык нэһилиэгий? Кини Хамаҕатта нэһилиэгин олорор, кини учуутал Хамаҕатта оскуолатыгар. Аны ити биһиэхэ наһаа үчүгэй инструменнары оҥорбута. Араас кырыымпа, сахсыыр, күпсүүр, оннуттан араас өссө тохтор кыра били тохтор эмиэ бааллар. Тутанна наһаа үчүгдүк оҥорор. Кырыымпа икки арааһа баар биһиэхэ. Ону кырыымпа туга основной каркаһа мас били тардар кыл кылынан да быстан иһэ хаалбата буолуо. Оттон көрөннөр бэйэлэрэ хайыыллар анаан сэрэнэн тутталлар мээни киһи хайаабат бэйэтэ оонньуур киһи гитара скрипка струната курдук буолбатах буолар. Олус интириэһинэй наһаа үчүгэй тыастаах дии арааһынай иккиэн тус-туспа куоластаахтар. Ол иһин били кылыһахтаах кырыымпа диэн мээнэҕэ аттабыттар диэбит курдук. Бэйэтэ туспа куоластаах, бэйэтэ туспа оҥорор да буолаллар интириэһинэй баҕайы. Оттон бу үөрэҕирии 105 сылынан эмиэ араас кэккэ тэрээһиннэр буолаллар, күрэхтэр. Сибэкки дьөрбөтө сибэкким диэн үчүгэй күрэх буолбута. Оннуттан наһаа элбэх киһи кытынна. Уонна били дьахтар күнүгэр сөп түбэһиннэрэн диэбит курдук этэ. Онон били наһаа үчүгэй сибэкки дьөрбөтүн бөҕө тоҕордулар. Онно били Ити бэйэлэрэ туох материаллаахтарынан? Туох материалы? Искусственный сибэкки курдук. Искусственный сибэкки. Онон бile хас биирдии дьиэҕэ диэххэ наада. Хэттон хэтте хайаапка киирбитэ 105-ин кыттааччы баар этэ. Онон бу хас уһуйаан, оскуола, дьиэ кэргэҥҥэ сибэкки дьөрбөтө түннүккэ элбээбитэ буолар. Диэххэ наада. Олус кэрэ улахан баайлар оҥорбуттар, кыралар да бааллар да. Дьоннор били сайданнар, талааннара да арыллар, оннуттан дьиэ кэргэҥҥэ бу биир дьарык буолар буоллаҕа. Сөптөөхтүк бириэмэни тааран диэбит курдук. Үчүгэй баайы эмиэ туох саҕалааһын диэххэ наада. Оннуттан бу ийэ тылбыт күнүгэр эмиэ Толору тэрээһин буолааччы. Холобура, Олоҥхо бэргэн тыла диэн бу үгэс быһыытынан ыытыллар. Манна буттан эдэр ыччаты биһи тарда сатыыбыт сөп, кытыннара сатыыбыт. Быйыл буллаҕына Нам педколледжа кыттыбыта, иккис нүөмэрдээх орто оскуола кыттыбыта. Онно иккис оскуола учууталлара кыайыылаах тахсыбыттара. Ону көһө сылдьар кубогынан наҕараадаланнар, ону көһө сылдьаллар. Библиотекалар ыла сылдьыбыттара, оҕо кэтин түөлбэтэ ыла сылдьыбыта, Хамаҕатта оскуолата ыла сылдьыбыта, бастакы оскуола быйыл былаана иккис оскуолаҕа тиийдэ. Ити аата ити хас сыл буолла ити үлэлээбитэ? Номнуо мин үлэлии хас сыллаах 16 17 18 19 25 сыл буолбут эбит. 5 сылын ити үгэс быһыытынан оттон били ыччат бу быйыл Ленскэй нэһилиэги кытта ыытар этибит. Быйыл буллаҕына Нам улууһун ыччат салалтатын кытта тэҥҥэ ыыттыбыт. Итинник үлэ үчүгэй баайдык ситимнээхтик тахсар. Били бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөн, хаҥа тыыны киллэрэн диэбит курдук. Онон эмиэ махталбын тириэрдэхпин баҕарам тэҥҥэ үлэлэһэллэригэр диэбит. Уонна бу ыраас ыалдьыттар кэлэ сылдьаллар биһиэхэ. Бу Туйаара Кучу чэй диэн бу саха чэйин тарҕатар билэргит буолуо. Ону бу сандалым мааны аһа диэн үчүгэй баатык бу кучу чэй туһунан видео сюжет устубуппут. Бэйэбит онно кыттыыны ылбыппыт. Оттон били хааччахтаах буолан аҕыйах киһи кыттыыны ылбыта. Эмиэ туох нөҥүө онлайн нөҥүө. Аха, но туоҕуттан бу чэй туһунан кэпсээбитэ, уонна бу сиэрин-туомун көрдөрбүттэрэ. Хайдах иһиэхтээххиний? Бу уонна интэриэһинэй баай иһиттэрдээхтэр эбит. Бэйэлэрэ Анаан туойтан иҥин буолуо да? Аха. Онту анал иһиттээхтэр эбит, онтуйдара мөлүм буруолатаан иин бараннар иһэрдэллэр эбит. Бэйэтэ били нууччалыы эттэххэ чайная церемония диэбит курдук. Атын омуктарга баар быһыы-майгы баар да холобура сиэр-то. Ол оннук курдук кинилэр эмиэ били хайааннар сахалыы сахабытыгар эмиэ саха норуотугар эмиэ наһаа ураты туспа туох эйгэ баар эбит диэн көрдөрдүлэр. Бары ол аата буоллаҕына кучу чэй диэн нуччалыы таха Иван чай. Иван чай. Ол аата биһиги итинник отунан бэйэбит дии сахабыт сирин отунан эмтэниэхпитин баҕардахпытына итини хайаан даҕаны сиэр-туом тутуохтаах эбиппит да. Оттон Оттон иһэрин иһэҕин, оттон уопсайынан кинилэр бэйэлэрэ оннук сиэри-туому толкуйдаатахтара дии. Онно бу ону тарҕатаннар бу улуустарынан, нэһилиэктэринэн сылдьаллар, көрдөрөннөр маннык буолуохтаах диэн. Оттон биһи бэйэбит даҕаны манна хомуйаммыт оҕоруохпутун сөп. Онтон бу кэнники олохпутугар киириэ буллаҕа дии, кыралаан. Кинилэр бу үөрэппиттэрэ, үөрэппиттэрэ, көрдөрбүттэрин холобур ылынаммыт. Онтон били бу чэй киһини хайыыр диэбиттэрэ били сылааҕын таһаарар, сынньатар диэбит курдук эмтээх буолаа диэн. Оннуттан кылгастык эттэххэ инник, онтон онно бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Нам улууһугар Нам улууһун күннэрэ диэн били биэрии уста сылдьыбыттара дии. Онно биһиэхэ эмиэ ыалдьыттаан ааспыттара. Маннаттан биһи түмсүүбүт дьонун ыҥырбыппыт, уонна араас быыстапкалар буолбуттара. Холобура, сөрүө баар этэ, кыбытыы баар этэ, бу Рустам Федоров үлэлэрэ турбуттара. Кини таксидермиянан дьарыктанар. Ону ордук сэҥээрбиттэрэ бу бөрө баар, саһыл баар, онно чүөбэ маһынан бу тобус толору туох собо баар наһаа кыраһыабай баҕайы. Кини хантык нэһилиэктэн сылдьар? Бу кини Намнааҕы кыраайы үөрэтэр музейга үлэлиир специалиһа. Рустам Леонидович Федоров диэн. Ону кини үлэлэрэ турбуттара. Ону тэҥэттэн ити сөрүө сөрүөлэр турбуттара, быыстапкалары көрбүттэрэ ити Мамонтовай кружканан оҥоһуллубут интэриэһинэй баккырки маннык миниатюрнай тохтор бааллар, оҥоһуктар. Ол ону холобура көрбүттэрэ уонна ити олоҥхону ааҕыыны устубуттара. Сэҥээрэннэр бу Прокопий Прокопьевич Дорофенскай бичээлэбит олоҥхотун устаннар аһаа. Оннук оттон онон салгыы тылы Владимир Сыромятников. Сен бу балай отон үлэһит тураргыт олус үчүгэй киһи истэ олоруох курдук. Сөп онтон дьэ мантан антах бу мантан саас чахаллаана сылыйда дьэ туох үлэлэр бараары туралларын биһиэхэ билигин фольклорга специалист Владимир Сыромятников иһитиннэрээччилэ Володя. Үтүө үүммүт күнүнэн күндү Нам улууһун олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бэйэбин кыратык билиһиннэрэн кэпсиир-ипсиир буолуохха Нам эдэр ыччата буолабын, олохтоох ыччата. 2009 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын өбүгэ үөрэҕин бүтэрбитим. Ону бүтэрэн 2009-2011 сыллардаахха Хатырык нэһилиэгэр үлэбин саҕалаабытым методист быһыытынан. Онтон кэлин ол үлэлии дьоммун ытык иэспин төлөөн армия баран кэлэн уус-уран салайааччы быһыытынан үлэлээбитим. Культура эйгэтигэр. Культура эйгэтигэр. Онтон 2011-тэн Намнааҕы оҕо эйгэтин түөлбэтин оҕо киинигэр фольклор куруһуогун салайааччытынан үлэ киирбитим. Ону тэҥэ кэтэхтэн үөрэнэн Илиҥҥи Соҕуруу федеральнай университекка культурология салаатын бүтэрбитим. Онтон бу түөлбэ оҕо киинигэр 2011-тэн 16 сыллаахха дылы үлэлээбитим. 16 сылтан Анаабыр алмаастара акционернай обществоҕа Анаабыр улууһугар Майаат бириискэ диэҥҥэ Эбэлээх Гусиный учаастагар сынньалаҥ киин сэбиэдиссэйинэн үлэлээтим. Бу 2020 ылга Уонна бэйэм кэргэннээхпин, үс уол оҕолоохпун. Ону бу семейнэй өттүнэн диэххэ дуу, ити причинанан бу төрөөбүт дойдубар дьонум-сэргэм аттыгар үлэлиэхтээхпин диэммин бу Олоҥхо дьиэтигэр фольклорга исписэлииһинэн муус устар ыйтан үлэбин саҕалаатым. Оттон билиҥҥинэн аан манныгынан сүрүн сурук турар. Бу Нам улууһугар аан маҥнай фольклорга оҕо уһуйаанын тэрийбит, бастакыннан тоҕуон сылардаахха Прокопий Прокопьевич Лежихинскэй Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыта кыыс бухатыыр олоҥхону театрализация быһыытынан туруорбут республиканскай международнай күрэхтэр лауреаттара, дипломаннара, Дьырылыатта фольклорнай ансаамбыл салайааччыта уонна мин уһуйааччым Ефросинья Васильевна Соколова аатын үйэтитии буолар. Бу олоҥхобут дьиэтигэр кини олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин туһунан сырдатар анал стенда оҥорон таһаарар бэлэмнии дьабыт. Уонна бэйэм буолуттан специалист буоларым быһыытынан инники былааннарбын көрөбүн. Ыйдааҕы сиэрдэри-туомнары инсценировка быһыытынан нэһилиэнньэҕэ уонна оскуола оҕолоругар көрдөрүү диэн. Ону таһынан бу Бэдьээлэ олоҥхотун Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр олоҥхону быһа тардан сыанаҕа туруоруу уонна Ефросинья Васильевна Соколова Тойон Дьулустаан бухатыыр олоҥхотуттан эмиэ быһа тардан сыанаҕа туруорбут киһи диэн баҕа санаалаахпын. Тон кылгастык кэпсээтэххинник, инникитин онтон үлэлэр элбэхтэр, былааннар киэҥнэр. Тон туох баар күүспүтүн-уохпутун ууран туран үлэлиэхпит диэн баҕа санаа баар. Сөп ити олоҥхону сыанаҕа туруораары былаанныы сылдьабыт дьиэтин оттон артыыстарын иһин номнуо хомуйа сылдьаҕын, көрүстэ сылдьаҕын, бэлэмнии сылдьаҕын. Онтон ити артыыстар өттүлэригэр түмсүүлэр бааллар. Бу нам иһинэн көхтөөх ыччаттар бааллар. Олору түмэн оттон бу олоҥхону уопсайынан икки туохха бөлөххө арааран туруорбут киһи диэн баҕа санаа баар. Оскуола оҕолоругар туспа, оскуола оҕолоруттан набордаан уонна бу көхтөөх ыччаты мунньан итинник туруорбут киһи диэн баҕа санаа баар. Сөп уонна бэйэн бу инники өттүгэр культура эйгэтигэр үлэлээбит буолаҥҥын чугас буоллаҕын дии. Чугас аһа. Сөп оҕо түөлбэтигэр оҕо сылдьан сырыттым диэтин да. Түөлбэ оҕо киинигэр мин 94 сыллаахтан булар дии. Ота детсад саҕаттан Аманна Ефросинья Васильевна Соколова уһуйааныгар дьыбытым. Дьыллыытта фольклорный ансамблга. Онтон саҕалаан ити бириэмэҕэ 97 сыллаахха Кэскил уолтар ансамбллара тэриллибитэ Александра Никитична Олесова кини ансамблыгар дьыбытым. Бу дьан икки кругка дьан элбэх республиканскай, международнай күрэхтэһиилэргэ лауреат, дипломант буолбут. Сөп бу олоҥхо диэн олох уустук Маны тылы үөрэтиигэ аны туран бэйэн туох ханнык оруолу оонньуугунуй? Бастаан оскуола саҕанааҕы эрдэхтэн наар бухатыыр оруолун толорор этим. Онтон колледжка сылдьан эмиэ бухатыыр, үрүҥ уолан, бухатыыр, оттон үчүгэй били персонажтары. Онтон кэнники дьэ наар колледжы бүтэрээппин кытта кэнники эмискэччи баҕайы наар аллараа дойду абааһы улун. Оролун биэрэр буолбуттара. Оннук атаак тан олоҥхоһут киһи олоҥхоҕо сыһыаннаах киһи любой итинник геройдары барытын хатыахтаах уонна дьоҥҥо оннук өпкө тириэрдиэхтээх дии саныыбын. Биир эрэ туохха буолбакка, оруолга буолбакка. Барытын боруобалаан көрүөххэ. Барытын боруобалаан көрүөххэ баһа. Тону дьигэр туох диэн ти именно ти олоҥхо туруоруутугар режиссер турар була олоҥхону. Онно ти режиссер хараҕар кини иһин биир киһи бу физиологиятыгар уонна психологиятыгар олорон олоҕуран туруорар. Атын хайыр оруолу биэрэр була дии. Киниэхэ маннык өптөөх эбит, киниэхэ маннык барыы эбит диэн. Тому курдук. Те оҕолорго үөрэтиигэ даҕаны эмиэ ити оҕо оҕоҕо эмиэ оннук көрүөххэ наадалаах диэн ди хэнээлээх киирбит тахсыбыт оҕолор баар буоллар дии. Түргэн баай сытыы баҕайын. Кинилэр холобура сорук боллур дуу тэнни курдук. Эбэтэр ити абааһы уолун тугар персонажар барыттан хэптэр курдук. Сөбү Володя эстрада эстрадаҕа дьэ фонограмманан ылыы сылдьыбыккын, аны бу олоҥхолуугун. Дьэ хайата чэпчэкини эн санааҕар? Икки өттүнэн боруобалыы сырыттаҕын дьэ. Оттон эстрадаҕа ыллаабатаҕым гынан баран төһөбүлээн ыллыыр ырыалар баалар фонограмманан. Киһи хобби курдук оҥостон ыллыыр. Ата бу оҕо эрдэхпиттэн бу олоҥхоҕо сыһыарбыт буоланнар бастаан уустук тылын үөрэтэргэ уустук буоллаҕа дии. Киһи өйдөөбөт тыллара элбэхтэр, тем более бу оҕо киһи. Ону эттэххэ, бу Ефросинья Васильевна хас биирдии оҕоҕо туспа подходтаах этэ. Үчүгэй батык сыһыаннаан, үчүгэй хас биирдии тылын быһааран, бу туох туһунан кэпсэнэрин киһи инник ис тутулун өйдөөтөҕүнэ түргэнник ылынар аха кэпсииргэ да чэпчэки буолар. Онтон били үөрэппит эрэ киһи наизусть курдук үөрэтэн баран кэпсиир буолаххына киһиэхэ иҥмэт уонна киһи түргэмэтик умнан биэрэр тылларын. Этэргэ дылы бу бэһис-алтыс кылааска үөрэппит олоҥхобун бу дьырыбына дьырылыаттаны күн бүгүҥҥэ дылы үөрпэхэ аахпакка дьамын өйбөр тула дьабын диэххэ. Онтон кэнники ити үөрэппит олоҥхолорбун иһин кэнники сайыннарбатах буолан олох биир да тыла суох өйбүттэн тахсан хаалбыт. Сөп аны туран бу эн бэйэн оҕолордоох эбиккин бу оҕону олоҥхоҕо билиҥҥиттэн үөрэтин диэн ити оҕо уһуйааныгар холобура үөрэтэ такайа сылдьаллар чугаһатан оҕо уһуйаантан саҕалааннар эн дьиэ кэргэҥҥэр оҕолоргор эмиэ үөрэтэрин булуо. Онтон Сахалыы улахан кэпсэтэҕит дуу, нууччалыы сахалыы кэпсэтэҕит дуу? сахалыы кэпсэтэбит. Олоҥхолоон кэпсэтэҕит дуу, тойуктаан кэпсэтэҕит дуу? Тыл борос күннээҕи тылынан өһүнэн туойбаппыт, олоҥхону кэпсэппэппит. Улаханым иккис кылаас, уонунан бастакы нүөмэрдээх ортос кутар үөрэнэр. Дьыссаат эрдэхтэн бэйэтэ эмиэ ыллыырын уопсайынан хайыыр, сөбүлүүр, ордорор. Күрэхтэһиилэргэ элбэхтэ кыттыбыттара. Бу десакка да сылдьан, оскуолаҕа да сылдьан кытталлар, миэстэлэһэллэр. Орто уол буоллаҕына алта аастаах, Көлүкэчээн оҕо саадыгар сылдьар уонна кыра Антон аҕыс ыйдаах. Онтон хайдах диэххэ мин именно бу үөрэтиэхтээхпин диэн хайаабаккабын эрэ оҕобун оттон оҕолору көрөбүн ону улахан оҕо этэ туох уол ырыатын интэриэһиргиир билигин тыл-өс өттүгэр сыстаары гыннартан хайыахха сөп эрчийиэххэ сөп а так орто уол буллаҕына туох ити уруһуй өттүгэр илиинэн оҥоруу өттүгэр наар хайыыр. Уонна оҕо улаатан истэҕин аайы итинник бэйэтин көрдөнөн бииртэн биир талаанын арыйан иһэр. Сөп өйсөрө оҕолор бу истиҥ сэргэх сонуҥҥутугар, нуомаскытыгар, кэпсээҥҥитигэр махтал. Бу үлэҕитин субу курдук кэлэҥҥэ сырдата тураарын, Туйаара олус интэриэһинэйдик кэпсээтин, дьэ бу быыстапкаҕа олох иннир дыыраларыбыт бу күннэргэ хайаатар даҕаны баран көрүөхпүт, быыс арыт булан истээччилэрбит даҕаны баран көрүөхтэрэ. Уонна мантан антаха сибээскитин быһа кэбиспэккэҕит бу уоппускаҕа барыаххытыгар диэри син биир кэлэҥҥит сонуҥҥутун Маны ыһа-тоҕо кэлэҥҥит кэпсээрин уонна кэпсэтиибит түмүгэр эһиги истээччилэргэ ыҥырыыгыт, санааҕыт. Оттон туох диэххэ туох бу олоҥхо дьиэтигэр кэлин сылдьын ыалдьыттаан диэхпин баҕарабын. Хас биирдии киһи бэйэтин интириэһин булуохха сөп. Бу сахабыт төрүт үгэһинэн сөргүтэн тилиннэрэн, сайыннарар баҕарыаххын баҕарар буоллаххына, ырыа-тойук өттүнэн сайдыаххын баҕарар буоллаххына, ону тэҥэ бу араас түмсүүлэр бааллар. Биһиэхэ бу 23 түмсүүлээхпит араас интэриэһинэн. Онон ким туохха интэриэһиргиэххитин баҕарар буоллаххытына, Олоҥхо дьиэтигэр кэлин, биһи ааммыт куруук аһаҕас. Оннуттан бу билиҥҥи туругунан туох бу Кырыдаһын бөлөх быыстапкатын кэлэн көрүн, сэргээн, кэрэни кэрэхсээн диэхпин баҕарабын. Сөп, Владимир. Ата түгэнинэн туһанан бу күндү Нам улууһун олохтоохторун бу Олоҥхо дьиэбитигэр ким саха төрүт культуратын үөрэтиэн, чинчийиэн баҕалаах, бу норуот ырыатын ыллыан, чабырҕаҕы, олоҥхону этиэн баҕарар ыччаттар да буоллун, оҕолор, аҕам саастаах дьоннор да буоллун, олоҥхобут дьиэтигэр эһигини ыҥырыахпытын баҕарабыт. Манна күнүн-дьылын, чааһын анаараммыт туспа куруһуок курдук эһигини үөрэтиэхпит диэн ыҥырабыт. Сөп, өссө төгүл махтал, эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал.